Muy buenas tardes, bienvenidos a un nuevo video de mi canal, sí, más TBC, que no tengo nada que grabar. Bueno, pues después de un chingo de tiempo y dar un poco de hueva y salir de mis exámenes, por fin tengo tiempo libre para jugar esta chingadera. Si no mal recuerdo, aquí había como 3 o 4 de esos güeyes. Okay. A ver, no están la luna, el stage donde voy a gastar todos mis cosas. Si ya no tengo estas weas. Es raro ver una luna después de un chingo de tiempo. Es raro. Solo mira esos planos, mira ese mapa. Estoy seguro que soy el único que va a asociar eso como un pato, tío. Me van a hacer conmigo. Luego a verlos, aunque no creo que nos guste. Y no tenemos suficiente dinero y ya vemos de no nos mira cada 10 segundos. Ay, no. Aquí ya conoces a nadie fuera del mapa. A ver, cayó. Sí, es que me ves que estoy haciendo una buena pelea. Bueno, pero sí, Corre poco yo, es una carrera. Pero bueno, olvida la parte. Bueno, voy a narrar los créditos porque tengo un chingo de hueva y quiero aprender a leer. Tocó pasta. Así fue como el Imperio Alien cayó ante el poder del ejército felino. Otra vez. Y así se creó un nuevo mundo, de los gatos por los gatos y para los gatos. Creo que esta vida será mucho más estricta y cruel. A mí eso soy yo pensando. Pero resulta que pues al final no ha cambiado nada.
Al sumo, si tuviera que decir algo, sería que últimamente salen más gatos en series de televisión. Pero eso es todo. Ahora hay un montón de personajes drag en la tele. Los sales ya no se llevan, así que no nos dan papeles. Sí. ¿Os acordáis de eso? Pues tirar de eso o jugar con eso. Resulta que ahora es lo más divertido. Y otra cosa, me drogo. Acabo de volver de unas copas con los gatos. Estaban un pelín achisparadillos, pero parece que les interesaba mucho nuestro juguete. Me han estado machacando por lo menos una hora preguntando como ¿de allí tenéis frescas? Se ha puesto tan ansiosos que al final pues claro, en ese momento los ojos se les han empezado a brillar de la emoción. Por la vista ahora está subiendo un cohete. ¿No crees que puede ser? No, en fin, no era buena de Battlekids. Gracias de Battlekids. Y más allá. Segundo verso. No, segundo verso. Esto es muy del audio del juego. Anteriormente en el manga Gato Vegimo de Monte, resulta que el primer apocalipsis fue por culpa de esto. Ya ves por qué el poder de ataque excepcional. Ahora es Gato Vegimo. Oreja oficialmente voy a enfrentar a mi primer demente. Macarrones en los picos. Hay que usar algunos sabiamente. ¡El taquero peor! Assistència de Xavi, més cap a dreta per Messi. ¡Grande, mensajero! Una cosa. Messi. Immens Messi. Encara més. Este mensajero es El Salvador. Ahí viene. ¡Golazo! Y bueno, gente, eso sería toda la Y bueno, gente, eso sería toda la ludopatía del video de hoy. Ya sé que soy poco constante. Ya sé que no soy muy bien en visitas últimamente. Pero me vale madre, voy a seguir editando y voy a seguir editando. Aprovecho de decir que no sé por qué el audio del juego era más fuerte que mi voz. Pero bueno, supongo que tenemos la grabación. Por favor, suscríbanse. Porque aunque ves que son como 17 minutos de grabación, me demoro 3 horitas editando esta cosa. 3 horitas enteras me como editando.
para traer contenido a este canal. Que sí, está medio muerto, pero no me importa. Yo seguiré trayendo contenido, seguiré trayendo shorts, porque no seré una granja de contenido. Espero que les haya gustado y sin más quisiera, mensajeen y por favor compartan esta cosa. Y sin más quisiera, nos vemos en la próxima. Chao y cómanse un pan. O mazapán comerá el pan del día. ¡Denme chamba!